Merkez seçim komissiyanın haberlerinä görä, iniţiativa doorudulu, ki uydurtmaa kanonnarı hem proţesal mehanizmaları, ki taa efektiv esaba almaa riskleri, angıları belli edildilär bitki seçimnerdä, hem korkunçsuz, açık geçirmää gelecek seçimneri. Gagauziya Halk Topluşunun başın erinä bir vakıtta çalışan Nikolay Ormanjı açıkladı, ani hazırlarkana diişilmekleri, angıları baalı Gagauziyanın haklarınnan, lääzımdı olsun konsultaţiya regional kuvetlerin temsilcilerinnän. У вас на руках постановление, у нас должна быть реакция при Bizim elimizdä var karar, ama yaparkana diişilmekleri seçim kodeksinä, angıları baalı Gagauziyaylan, bizi lääzımdı haberlesinnär da bizim olsun kolaylıımız vermää kendi çıkışımızı hem açıklamaa poziţiyamızı. Они должны были нам отправить для дачи своих заключений, свою позицию. Görgeleviçin laflarına görä, apelyaţiya palatası kabletti kararı, angısınnan durguttu seçimnerin datanın belli etmesini, avtonomiyanın Merkez seçim komissiyanın azalarını hem hep ölä seçimnerin geçirmesini bakarak Moldova devletin Merkez seçim komissiyanın nasaatlarına görä. Kanon organı danıştı Üüsek dava palatasına. Мы категорически не согласны с этими решениями, обжаловали в Biz diiliz kayıl bu kararlan, onu enidän baktırêrız Üüsek dava odasında. Bundan kaarä biz yolladık danışmayı, ki bakılsın taa hızlı. Deputat Sergey Zahariya teklif etti Halk Topluşunu kabletmää aktiv hem diplomatik poziţiyasını, geçirip konuşmaları Kişinövlan seçimnerin geçirmesindä. O urguladı, ani en önemli geçirmää onnarı koyulmuş vakıtta hem bakmaa erli hem devlet uurunda kanonnarı hem ölçüleri. Первый вопрос, когда мы выходим с законодательной инициативой Народного собрания в парламент Республики Молдова о внесении изменений в избирательный кодекс, то, на мой взгляд, Ne baalı kanon iniţiativasını, ki yapmaa diişilmekleri seçim kodeksinä, sayêrım, ani bu dooru. Bunda görerim çıkışı koyulmuş durumda merkezin hem regionun arasında. Benim bakışıma görä, biz hepsini yapmêêrız. Lääzım geçirmää dialogu, bunu çözmää deyni. Со стороны Народного собрания, со стороны общественности Гагаузии, в том смысле, что мы должны инициировать диалог с Кишинёвом по поводу разрешения этой ситуации. Deputat Nikolay Dudoglu haberledi, ani Gagauziya Halk Topluşunun tarafından yapılmış bitki vakıtlar adımnar kablederlär geeri reakţiyayı. Onun laflarına görä, problemayı var nicä dä çözmää, eer dialog Kişinövlan çekedäydi taa ileri. Разве общественники последние, если взять две-три недели, ну, били со всех колоколов, отдаю должное. Cümnä aktivistleri bitki aftalar aktiv kaldırdılar bu konuyu. Çoyu onnarın argumentleri dooruydular. Biz göreriz, ani bölä metodlarlan etişämeeriz yukarı. Herbir bizim adımıza koyulêr karşı adımnar. Мы предпринимаем какие-то действия от Гагаузии, идёт контрдействие. Deputat Elena Yurçenko haberledi, ani iş grupaların hem deputatların istemeleri kurmaa dialogu türlü strukturalarlan vermeer kendi çıkışlarını. Neçinki hepsi kapular kapalı. Bän teklif ederim deputatları olmaa açık kendi seçicilerin önündä. Da te onnar, kim sesini verdi, ki Merkez seçim komissiyasını daatmaa hem durgutmaa parlament aralarında iş grupanın işini, lääzım annasınnar kendi cuvaplıını oluşlar için, angıları büün olêrlar Gagauziyada. Cümnedä bakılêr ideya geçirmää hepsi uurda deputatların syezdini. O kadar ki sayêrım, ani Halk Topluşu lääzım alsın bu iniţiativayı kendisinä da hazırlasın halklararası konferenţiyayı, nereyi teklif edileceklär ekspertlär hem deputatlar, angıları pay aldılar kanonun kurulmasında. Nikolay Ormanjın laflarına görä, diişilmeklär, angıları yapıldılar Moldovanın Merkez seçim komissiyasının seçim kodeksinä, koyuldu sayıya. Nışannanêr, ani yarına bu dokument çıkarılacek cümnä seslemeklerinä, ki ötää dooru onu baksınnar.